Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ryanje ni Feliciano Bankunguka, muramenyereye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Uyu munsi tuyaga iki? Uyu munsi dushimikira ku mvugo zitandukanye zikoreshwa ku nka ikiri nto bita inyana. None rero turaza kumva imvugo zitandukanye, hariho abafatira ubwiza bw'umuntu ku nyana, uribaza mbega ayo majambo nayahe? Yoba ahayagiza umuntu afatiye ku nyana. Ivyo vyose ni muri iki kiganiro, tukabibutsa yuko ikiganiro ari Nyibutsa Akaranga no kwibutsa ivyaranze Abarundi mu mico n'akaranga vyabo, ugasanga n'ubu turacabigenderako. Nuko rero ico kiganiro kiriho kugira ngo tugume turaba ivyiza vyari mu mico n'akaranga vy'Uburundi, aho hambere vyatunze igihugu, bikacunga bigatuma abantu baguma bari hamwe banezerewe gushika n'ubu, maze bizobandanye kuko igihugu kiracariho gushika imyaka n'iyindi, Abarundi bari hamwe bunze ubumwe biciye mu mico n'akaranga vyabo. None rero kubera ari ikiganiro ari ukwibutsa, ni nyibutsa, turiyibutsa ku babizi, ariko rero ntihabuze nabo batazi ivyo tuvuga mu mico n'akaranga vy'Uburundi, nk'amajambo no muza kugezako yerekeye inyana, canke mbere niyo nyana baba batayizi. Reka mbanze ndabaha akanya murabe inyana kugira ngo duheje kuyiraba tuze kuyaga dutahura ivyo tuvuga, duca tubandanya mu kanya gakurikira. Ndabaha ikaze rero murabe inyana, duce dusubira muhejeje kuyiraba. Mwitondere rero murabe neza, akanya nakiwanyu, mugire amahoro, mu kanya nca ngaruka. Iyi ni inyana. Iyi nka mubona ikiri nto mu Kirundi bayita inyana. Inyana rero Abarundi barayikuyeko amazina menshi bise abana. Turabona nka Kanyana, Kabanyana, Karire k'inyana, turavyumva muri iki kiganiro. Murakoze cane. Inyana rero murayibonye, ni inka ikiri nto. None rero reka turabe rero mu mayagwa y'ikirundi, mbega inyana bayivuga ko iki? Ubwa mbere turatangura tubone amazina Abarundi bise abana babo bafatiye ku nyana. Muri ayo majambo turaza kumvamwo ijambo inyana, tugatumva yuko bayafatiye ku nyana. Ubwa mbere baravuga munyana. Munyana turumvamwo inyana, hanyuma turaza kumvamwo kabanyana, turumvamwo kanyana. Kanyana twumva yuko uwo muntu bamwise yuko ari akanyana, akanyana yuko ari agakanyene kakiri gatoyi, kakiri akayabaga, niwe ari akanyana. Bamwitiriye ako gaka gatoyi bita akanyana. Baravye ubwiza ako gaka gaba gafise, uwo muntu nawe baca bamwita Kanyana. Inka rero mu kuryama, nk'iyo nyana barayicira ivyatsi iryamako, bakavuga ngo ni carire, bavuga ngo ni carire, barayicira icarire, baca bavuga ngo aho hantu rero iryama, baravuga ngo ni vyarire, bayicira icarire. Abantu rero bafatiye amazina kwa iryama, kw'ivyo vyarire iryama, bagaca bavuga ngo ni karire k'inyana. Ngo karire, bavuze karire, baba bavuze incamake ya karire k'inyana. Hariho n'amayagwa y'ikirundi tuca tubisanga no mu ndirimbo aho barimba ngo karire k'inyana aragiye, karire k'inyana aragiye. Uca wumva ko ari umuntu agiye, kuko ngo niwe yahora akubura, yahora aca yongera ubwatsi inyana, none ngo aragiye. Uca wumva ko ari umuntu, karire k'inyana aragiye, ihorere munyana. Uca wumva yuko munyana ari umuntu, kandi iryo jambo turumvamwo inyana. Ariko niwumva harimwo iyindi siguro, ni hamwe tubasaba yuko mugire ico mudufashije namwe kugira ngo dufandanye twigisha aya mu muco n'akaranga vy'Uburundi. Ikindi naco nuko mu bwiza umuntu bamubwira bavuga baravye nk'amaso, baca bavuga ngo afise amaso nk'inyana. Inyana iba ifise amaso manini manini, agomba kweragurika, mu kuraba amaso bavuga ngo ariko araribagura amaso, uca usanga ari umuntu afise amaso manini manini, baca batangura bavuga ngo afise amaso nk'inyana, niho bumva ngo maso nk'inyana, maso y'inyana. Uca wumva yuko ibi tuvuga no mu Kirundi, ubwo rero mbona ko bavuga nubwo mu Rwanda. Twoja kure rero tukamenya mu Rwanda naho ingene bavuga inyana, twosanga bataja kure y'ivyo twumva mu Burundi, tukaza gusanga imico ifatiye ku nka y'Uburundi, iko inka Abarundi babona inka bitoja kure. Dusanga rero inyana bayivuga ku bwiza, kuko n'inka inyana ikomokako nayo izwi neza mu muco n'akaranga vy'Uburundi. Urumva yuko n'umuntu akora ivyiza ava ngo ni inka n'imirima, iyo asanga atekereje baravuga ngo ko ari inka n'imirima, canke bakavuga ngo uwo muntu yari inka baravye ibikorwa yakora, kuko bavuga ngo inka ikora ivyiza, ngo yari inka, yari inka, yari inka. Uwo muntu yari inka kubera yakora ibikorwa vyiza, inka nayo ikaba yakora ibikorwa vyiza. Inka irarera abana, inka iratabira itongo, ivyo vyiza vyose badondagura ku nka, baravye uwo muntu ivyiza yakora bagaca bavuga ngo ni nk'inka, yakora ivyiza nk'inka, nk'ivyo inka ikora. Namwe uca usanga n'igisabo kiza guterera amata avuye ku nka, nayo baca babona ko ikora ivyiza, n'umuntu bashimagiza ngo ivyiza akora, bavuga ngo ukora ivyiza nk'igisabo. N'amata inka itanga aravugwako ivyiza vyinshi. Niyo umuntu bagomba kumufata neza, amata bashira bashitse ngo barayengenga neza, bakavuga ngo baravye amata y'umushitsi ingene bashobora kuyafata, ngo ni ukwengenga nk'amata y'abashitsi, ni ugufata neza. Wumva ibintu vyose bivuye ku nka, ko biba bifise uruhara ruhambaye mu buzima bw'Abarundi, rukaba rufise agaciro. Inyana rero nayo nyene yaciye iza ifise uruhara ruhambaye mu buzima bw'Abarundi, niwe uca usanga rero uwo bagomba gufata ubwiza bwiwe baca bagomba gufatira ku nyana. Ariko rero ayo mazina y'akarire k'inyana, y'abakanyana, tuyasanga ku bigeme. Ayo maze kuronka dusanga abitwa ba kanyana, nsanga ari abigeme, abapfasoni. Hari abo nzi namwe mushobora kuba muzi. Nimba ari umuhungu yitwa Kanyana canke Munyana, karire k'inyana, mwotubwira. Mwasanze rero inyana nk'umuntu amaso bagomba kuvuga ko ari meza, baca bavuga ngo afise amaso nk'inyana. Nuko ivyo twovuga ku nyana ni twoba turabigarukiriza ngaho, kuko hari n'ukuntu bayifata iyo yavutse hanyuma nyina igapfa, gutyo gutyo ingene barera. Hariho n'ingene mu mico n'ikirundi ingene barera inyana, ni vyinshi. Reka uno munsi tugarukirije ngaho gusa kuri ayo mayagwa y'amazina dushobora kuronka afatiye ku nyana. None reka iki kiganiro tuzobandanye ikindi mu bice bizokurikira. Ico uyu munsi tukigarutse ngaha, mwagize ico mwunguka mu bijanye n'imico n'akaranga vy'Uburundi dufatiye ku nyana. Tuzosubira ikindi gihe. Reka ndabasezere ndababwira nti mugire aho muba mwubahwe, mugire impundu n'impuzu. Murakoze cane, mwirigwe impore, canke nimba mugeze aho bwije murare amahoro. Murakoze.